Koroksa sing educated person ongma bai mathangjakui manya kwbangma borok sak no sijak nukjak joto le buijak hwnai angle mathangjaknai wanai hwnui tongnai bo tongo ringmani bai simani bai nukmani bai borok mathangjakui se manya 1 Timothy chapter 6 verse 20 o sing srai nugo o Timothy nini yago yapharmano ning kaham ke tondi baksa borok si yaphano sing siwo hwnui o sungsani kok naingya sawi kok banglai tongo borok bai ta tongdi Timothy no Paul sao nini thani je mathangjakmani kok no rikha abo bai krakhe basawi tongdi hini sao sungsani kwbangma borok no ang siwo sing siwo hini wansugui tongnai bo tongo ang khoroksa doctor kaham awan bagai ang siwo sungsani a kok simasuk kaitini kok nobo sinai hini wansugui tongnai bo tongo ang khoroksa master khlaio awan bagai ang kaitini kok no siwta omaike wansuk naibo wansuk trungui tongnai bo tongo phiaba sing kwthar elabakno nukhe saimano o sungsani ringmani bai simani bai borok mathangjagi manya obrok bebak no sungsani kok se duniadari se o duniadari kok bai sing mathangjagi se manya awan bagai oro sing nugo o Timothy nini yago yapharmano ning kaham ke tondi baksa borok si yaphano kaitoro pholao mungsa si yaphano ang siwo o sungsani kok bai kok naingya sawi kok banglayo hini sao jora o sing motharogo kok sakangke gwnang bhaike gwnang ongnai bhaike sing unnati ongnai bhaike sing culture nariknai baksa to maike saipayo o bible marketing ni kok bo sijak tong hone tamni hinba kwbangma borno sak no ang o sungsani sima hai o kwthar elembakni kok no bo sinai hini wansugui bo tongo phiaba sungsani simani nukmani bai borok mathangjagi manya kaitunarni kok bai se